Cuid gan na scéalta is mó a bhír Tuairisc an teachtainse. Dúirt na náisiún Aontaithe gur an Baileán go bhfuil 4,000 páiste bás in Gaza mar a scaoileadh isteach trocalaí cúnamh a bhí gá gaineáil ón stráice ag rialtas Israel. Níor éire ach le 5 crocail Gaza bhaint amach de lóin, cuid bheag bhídeach gan chúna a bhí testáil dar leis na náisiún Aontaithe. Spreag cás na Balistínach ar golónaí Liam McCoil alt mothúchánach a scríomh inar impise ar na léthirí seasa in aghaidh an tléachta sa meánathair. Tá beag na chábhlíon i mé harann ó bhí aon chruinniú ag grúpaí a bunaíomh chun treoirlínta pleanála na Gaeltachta a phlé. Bunaíomh grúpa go oifigeí ón rion tithiíochta, rion na Gaeltachta agus údarrás na Gaeltachta leis I gceiste phlé in 2021 ach ní raibh aon chruinniú acu ó bhí 2023. Tá éartha ag arlabhraí Gaeilge hinhéin agus ó snodaí ar an réaltas le 7 níthil a dhéanamh teacht ar eolas I dtéir sé atá imí mó ó mhórtharbheith a rinne an stát ar chainteoirí dúchas Gaeilge 100 bliain againn. Tá snodaí ag ar go gurí an tólas a bailíomh ar son Choimisiún na Gaeltachta in 1955 ar fáil go poiblí. Tá sé chur le líomó Gehannaí nó Mochara ó Nícap gur thuispáinse brat agus ar stáite in London mar chóirtha takeíochta le Hezbollah agriocht bhfuil coscorb sa mreatain. Bei ó Hannah os cóir na cuairte an London an bhí se hagann. Agus ar deire déir oifig na haimsire nachmara an dá aimsir a bhád eile agus báisteach gealta an deire seachtaine nar jasan chaill beag gréine a had sa bhí sé aing. Tá na scéalta sin agus tuile ar Tuairisc.